I'm not in the business of caring about people's feelings, bud. Yeah? Boo fucking who! Hey. Hi. Listen, I know what you must be thinking, but don't bother. I'm sorry, but I don't see how you know what I must be thinking. You've killed people. You should be dead yourself. Or inside. You're just lucky it was me and not someone else who got their hooks into you. I'm sorry that I lied to you. And weirdly, in some ways, you're a nice guy. Better than the creeps I normally date. But you're damaged goods. No doubt. Let's go. In here. Salute? Eat my ass, buddy. I'm up for the promotion. You're not. What the hell are we doing here? We're going to meet someone. Sounds fun. You know, you and your cousin, you should get out. What you're looking for, you won't find. Feds are all over it. Crime is done. You've watched too many movies. Whatever you say, Michelle. Or whatever your name is. It's Karen. My name is Karen. Interesting. And you whore for the government. I kind of like the honesty in that. I have a clear conscience. How very lucky for you. In here, office 396. Hi there. Here he is. I can see that. Thanks, Karen. Hey, cheer up. You did good. You'll get a Sammy, if you care about that sort of thing. Thank you. So, Mr. Bellic. Quite a file. Quite a story. Who are you? The FIB? The FIB? Do I look homosexual? Do you think I care about the size of your Johnson? Now, you can't always tell who the good guys are. I'm not a good guy, but I'm fighting with them. And guess what? So are you. Hooray. That's the spirit. Nothing like a bit of sarcasm when someone's got you by the balls. Now, I need you to find something out for me. Find out everything you can about a man called Oleg Minkov. He lives on Iroquois, back in Hove Beach. And if I say no? I hand your file over to those cretins in the FIB, and organized crime is dealt another serious blow. Go to his house. Any problems, call this number. What's your name? Not relevant. Call me. Very soon. Go. And hey, welcome to America. Ласкава стара держава. Boşkow. Jo, gut. Jetzt fahren mer in Olegs Apartment. So, das is mei Auto gewen. Ich dät mol sagen, ich nimm e neies. Kumpel, stehn bleiben. Net hupen, aussteigen. Don't annoy me. So mol. Ach so. Der hat das extra für mich noch hingestellt, siehst das? Praktisch. Und du schleichst dich, gell? Einen blinden Passagier brauch ich net. Ja, sag einmal. Da hab ich schon einen Kratzer. Ich dät mol sagen, ich fahr in die verkehrte Richtung, oder? Vielleicht sollt ich doch öfters mal auf mei Navi hören. Moment, links abbiegen. So, mal, wo is denn der? Ach, da drüben. Moment. Wenn ich mich recht erinnere, dann hab ich da drüben mein Apartment gehabt, gell? Das mir abgebrannt is. Aus unerklärlichen Gründen. Oh, da wird's widder eng. Ziemlich eng. Oh, das geht schun, schee das. Da kummt ma schun irgendwie durch. Mit Gewalt. Scheiße. War e bissel zu viel Gewalt. Jetzt misst doch irgendwann dieses Apartment aufdauche, oder? Von Dr. Oleg. Baby, geh weg. Du lebst gefährlich. So, geh mal. Was liegt denn alles umeinander? Hey, wart einmal. Hoppala. Ich glaub, der hat keinen Hunger mehr auf Frankfurter, schön. Der hat die Schnauze voll, mein ich. Kollege, ich glaub, deine Frankfurter sind tödlich. Great, thanks. Oh, schön. Ja, e paar Meter hat er noch humpeln kenne. Jetzt liegt er schon wieder. So, mein Kumpel, geht's dir nicht gut? Es kann ja sein, dass er da wohnt. Man weiß ja nicht. Schau hin, da liegt er jetzt. Ja, sag einmal, der bringt ihn um, schön. Gottes Willen. So brutal bin noch nicht mal ich. Vorsicht! Fliegende Mülleimer. Ach, da wohnt er. Dieser Oleg. Gleich mal die Waffe zücken. Man weiß ja nie, gell? Mr. Minkov? Anybody here? What have you got for me? Not much. He keeps a clean house, he's got a computer. Check his emails. Call back with any information that would indicate his current whereabouts. Pass auf. Ich durchsuch mal seine E-Mails. Seine E-Mails. Drei an der Zahl. Vasili. Ein Juweliergeschäft in der Tulsa Street. Das ist wichtig. Die Schweiz. Ich glaub, das ist nicht so wichtig. Ich würd mal sagen, das erste, oder? Ja, und jetzt? There's an email that says he's meeting someone at Tulsa Street in Hove Beach. Perfect. I'll send someone to pick up the hard drive. You go to Tulsa Street. Eliminate Minkov. Whoa, killing is very different from gathering information. You are acting in the interest of your new countrymen and keeping yourself out of prison. For once, this is a murder you don't have to feel confused about. Dispose of Minkov, then call me. Das hab ich recht gehabt. Jetzt muss ich zu diesem Juweliergeschäft. Mein Fahrzeug. Ja, da steht's. Ja, sag mal, was ist da los? Hey Polizist, du bist zu schnell dran. Ich brauch ein neues Auto. Da haben wir schon, seht das. Stehen bleiben. Beschlagnahmt. Raus da. Auf geht's zu Mr. Minkov. Ach, der ist ja gleich da vorne, schön. Geil. Ein Juweliergeschäft. Der ist da drüben, hä? Василий, спасибо, что пришёл. Олег, ты испугал меня. Я даже подумал, что это человек. Всё, он меня дожидался. Пока, братан. Ja gut, eine Verfolgungsjagd. Oleg! Du Schlawiner, bleib steh! Oh, das hammer glei, oder? Den muss ich grad a bissel ramponieren, dann hammer das glei. Normalerweise. Bissel draufhalten. Er steckt einiges ei, gell? Der Oleg. Ja, da schau her, da fliegt er durch die Gegend und er is tot, schön. War Selbstmord. Is der wirklich tot? Schon, oder? Alter. Minkov is dead. The country is safe. Not by a long shot, smartass. Nothing is safe. No one is safe. Maybe something has been averted. Maybe delayed. I'll be in touch. Goodbye. Ich dät mol sagen, ich muss mich da verpissen, gell? Da geht a bissel heiß her. Ja, sag einmal. Gottes Willen. Mir fliegen die Autos um die Ohren. Oh. Ich mein, ich war ein Polizist. Oh Scheiße, das brennt. Gottes Willen. Steig ich da ein. Was, drei Sterne hab ich. Warum? Ja, das is wahnsinnig. Hoppala. Mit mir nicht. Jetzt muss ich dringend aus diesem Radius weg. Ich mein, bei drei Sterne wird es auch ernst. Oh Gott, ernster als ernst. Ja gut, andere Richtung. Da fliegen sie umeinander. Geh weg, Bulle. Oh Gott, vier Sterne. Jetzt mein ich, wird's kriminell, ha? Da vorne is schon das Einsatzkommando. Aus dem Weg, Burm. Gottes Willen. Ich befürchte, da komm ich nimmer davon. Meine Hand nicht. I am not in the mood for this. Und mein Auto, das qualmt a bissel, gell? Aber grad a bissel. Pass auf. Den Weg kenn ich schon. Da bin ich schon mal gefahren. Flucht über die Baustelle. Um Gottes Willen. Was weg da? Das Ding brennt. Jetzt glaub ich mal, jetzt sitz ich in der Scheiße, ha? Was is da los? Wo kommt die alle her? So, guck mal, vier Sterne. Mord und Totschlag. Das wird jetzt wahrscheinlich ein bissel dauern, bis ich da mal heraus bin. Außer ich fahr zum Apartment, ha? Wobei, da hat der Radio schon. Bin ja draußen. Scheiße, und schon wieder drin. Ja, um Gottes Willen. Eine Baustell.